estrada husi Oekusi Vila ba postu administrativu Oesilo aat kleur ona no difikulta komunidade sira-nia movimentu. Tanba ne'e xefe suku Bobometo husu atu hadi'a estrada refere hodi fasilita komunidade. Agora daudaun sei problema estrada, sei husi torno sei mai foin daudauk ne'e sei lansamentu, foin daudauk atu servisu ba hasoru Indonézia nian. Mas ita ba kada suku, kada aldeia seidauk asesu. Rekomenda kona-ba estrada nian, ami rekomenda de'it se aban-bainhira, aban-bainrua se husi governu bele halo planu ba ita-nia komunidade, ba hadi'a ita-nia estrada, tanba ita-nia komunidade sei iha impedimentu husi estrada. Autoridade lokál mós husu ba kompañia atu aselera projetu kanalizasaun bee moos ba suku Bobometo. Agora ita tama iha Outubru ona, bee sei menus, sei menus nafatin. Agora daudaun sira seluk, sira sei bá kuru iha mota laran. Tanba sei hein bee mai, dada mai tiha ona iha ne'e, to'o fatin postu iha ne'e, mas foin daudauk ne'e fó tender ba kompañia sira, maibé seidauk rona informasaun ne'ebé mak kompañia ne'ebé mak manán atu distribui ba ita-nia komunidade liuliu iha postu Oesilo nian. Distánsia husi estrada ba postu administrativu Oesilo hamutuk kilómetru 17. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.